Maupay nga adlaw mga kabugtuan ko dida kan Hesukristo. Aadi na kita han ikalima nga Domingo han pagkabanhaw. Ako, Hisonia M. Alvarina, Vicarial Regent and Pro-Life Visayas Area Coordinator, Daughters of Mary Immaculate International, Vicariate of Tacloban, Archdiocese of Palo. Para hanya na ha gospel power hawaray-waray. Ayaw niyo tuguti nga mabaraka an iyo mga kasing-kasing. Tuula kamo sa Dios. Tuuliwat kamo haakon. Damo an mga urukyan ditohan balay han akon amay. Kun waray man, diri ba nagsiring ako ha iyo nga mag-aandam ako hindapit para ha iyo. Ngan kun makalakat na ako, ngan mag-andam hindapit para ha iyo, mabalik liwat ako, ngan kukuhaon ko kamo, basi umupod ha akon. Kay kun hain man ako, aadtuman liwat kamo. Kun tikain ako, maaram kamo handalan. Ginsiring hiya ni Tomas, agaron, diri kami maaram kun tikain ka. Ano man an amon pakahibaruhan dalan. Ginsiring hiya ni Jesus, amo ako ang dalan ngan an kamatuoran ngan an kinabuhi. Waray makakakadtuhan amay kundiri pinaagi haakon. Kun nakilala kamo haakon, kun sugad makilala man diwat kamo han akon amay. Tikang yana, makilala na kamo haiya, nga nakakita na kamo haiya. Nagpakiana he Felipe kan Jesus. Agaron, ipakita haamon an amay, ngan matutumanan kami. Ginsiring hiya ni Jesus, maiha na nga kaupod-upod ako niyo, ngan masiring ka pa, nga diri ka lagi hapon nakilala haakon Felipe. Anhin uman nga nakakita haakon, nakakita na han amay. Ano man nga masering ka pa, gihapon, ipakita haamon an amay. Diri ka ba natuo, nga ada ako han amay, ngan an amay, aadi haakon. An mga pulong nga akong ginyayakan ha iyo, diri ko ginyayakan, tikang haakon la kalugaringon. An amay nga naukoy haakon, amo ang nagbubuhat han iya mga buruhaton. Tuuhi ako niyo, nga aada ako han amay, ngan an amay aadi haakon. Kundi man, tuu kamo, tungod han akon mga buhat. An ebanghelyo yan ang adlaw, mahiunong han pagsarit ni Jesus, sano mahinabo an mga magpakngingirhat didto ha Kalbaryo. Naghahatag iniha aton, hinigayon, pakakita kun ano gud ang tinuod, ngan hingpit nga gugma nga ginpakita ni Jesus. Gugma nga kinotiko. Maaram ni Jesus nga maatubang hiya, han kasiguraduhan nga panhitabo, han madarahog nga kamatayon. Kundi, an iya hunahuna, diri ha iya kalugaringon. Lugod, an iya kabaraka, amo an paunan o maibanan, an epekto, han diri makatadungan, ngan makangingirhat nga kamatayon, han iya mga disipulo. Sanglit, madagmit niya nga gintalinguha, nga magmabaskog, ngan magmatinapuron hira. Nagyayakan hiya, pinaagi hin mga pananglitan. Iya gindadara an ira panhunahuna, kun paunan o hira, magpapahimulos, han iya pagbaya. An mga urokyan, habalay han iya amay, nagtutudlok han suok nga relasyon, han Diyos ngan pakigbahin han Diyos non nga kinabuhi, nga iya paghihimuon, nga posible
para han iya mga tinun-an, ngan para han nga tanan nga magtinuohon hanga tanan nga henerasyon. Pinaagi han kinaburuton ngan paghatag han iya kinabuhi. Salit hi Jesus mismo an magiging dalan han pagsulod ngadto han mahimayaon nga karadtuan nga iya ginkadto base ipasabot an kamatuoran ngan waray iba kundi an pag-ukoy hakadayunan hakasing-kasing han Dios ngan maka-eksperyensya han kabug-usan nga magin harani han Dios an kinabuhi. Ginoo Jesus, karuyag namon tumuod bisan haatubangan hanyana nga kawaray kasiguraduhan. Dugang higad an amon pagtuo. Amen.